Студентон уалдзӕг 2020 фыццӕгӕмы гала-концерт ацыд Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны. 1000 студентӕй фылдӕр республикӕйы авд уӕлдӕр ӕмӕ 14 профессионалон ахуыргӕнӕндонӕй равдыстой аивадуарзджытӕн сӕ курдиат. Ацы аз фестивалы темӕ баст уыд Италиимӕ. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ се сфӕлдыстад равдыстой цыппар номинацийы – музыкӕ, кафт, театралон дӕсныйад ӕмӕ оригиналон жанры. Уыд дзы 41 номинацийы ӕмӕ се ппӕты дӕр сбӕрӕг уӕлахиздзау. Взяли первое место в номинации «Осетинский». Мах бацахстам фыццаг бынат номинацийы «Ирон кафт». Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды, ме мбӕлттӕ ерыс кӕимӕ кодтам, уыдонӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, сӕхи хорз куыд равдисой дарддӕр дӕр. Студентон уалдзӕг хорз фӕрӕз у хи равдисынӕн. Ам цы адӕм архайы, уыдон тынг курдиатджын сты се ппӕт дӕр. Бирӕтӕ се сфӕлдыстадон къахдзӕфтӕ ам акӕнынц. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕппӕтӕй фылдӕр уӕлахиздзаутӕ уыд Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студентты хсӕн. Сӕ иумӕйаг хыгъд уыд 105 баллы, афтӕмӕй техникумы иугонд командӕ бацахста фыццаг бынат профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн та фыццӕгтӕ систы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Ныр уӕлахиздзаутӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон уалдзӕджы Дӕллаг Новгороды. Ацӕудзӕн 15-ӕй дыууынӕм маймӕ. Абон нӕ курдиатджын фӕсивӕд сӕхи тынг рӕсугъд равдыстой. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, тынг дзӕбӕх мадзалтӕ сӕхӕдӕг равдыстой, сарӕзтой. Ӕмӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, чидӕриддӕр абон бацархайдта мӕнӕ ацы мадзалыл, мӕ чидӕриддӕр архайы фӕсивӕдимӕ, уыдонӕн.